Ачасен шӑмшакне сиплес ыйтусене паян ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Икӗ куна пыракан ӗҫ-пуҫа Шупашкара Раҫҫейӗн 25 регионӗнчен чи паллӑ тухтӑрсем килсе ҫитрӗҫ. Шурупсемпе винтӑсем, пӑркӑчсемпе ытти хатӗрсем ҫук строительствӑра мар, ортопеди тытӑмӗнче усӑ курмалли ҫӗнӗ йышши япаласем ҫаксем. Паян Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ медицина ӑсчахӗсем Шупашкарти травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗн ӗҫне пысӑк шайра хакларӗҫ, ыттисемшӗн тӗслӗх пулнине палӑртрӗҫ. Асӑнса хӑвармалла, ҫулсерен пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвне травматологипе ортопеди центрӗнче 2500 ача тивӗҫет. Кашни ҫул 2000 ачана операци тӑваҫҫӗ. Конференци вӑхӑтӗнче хамӑр тата ют ҫӗршывран килнӗ специалистсем ачасен ортопеди тата травматологи енӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтӑвӗсене, ҫавӑн пекех кӑткӑс технологиллӗ медицина хатӗрӗсем пирки калаҫма тӗллев лартнӑ.